A bonus track pele ke betseha a jwang kapa jwang ke tsetsa banete ba roko ba palla ona bonus track ka bona gore ithola tsama shwa a jalo ka tsama metse jalo station sa ka tswang ke na 87.7 of jalo 106.6 megahertz ntse di a jwang ka simo monate ba monate phela boss Ba2Cada ha ona go ka sebe monate le di 25 maobane hantle a bu a ke yona ntwe ke thabelang ke yona ntwe ke ratang ke yona ntwe ke ratang ha di ntho di le monate ke yona ntwe monate tsa go be monate locationeng ya re hopolane yes a fela chelete yona etsa monate bophelo bo be monate gore yona re ka bua ra reng ha o so bone ha o sena yona ai ka gona le ntho di tsima hetle mo ha ke tsebe jwang chelete ha qala e ba teng ka pokotho o ba monate man le smile sena ha o se late ho bophelo ke chelete ne phela ntse re phela le ntle le chelete ke ka o bonang ha o so bonona le batho ba sa kholeng chelete e ngata ha kalo ne fela ba etsa ntho tse ntle ho feta nna le wena ba nana ngana le chelete jale chelete yona le ka ba teng o tswa fela go bohlale ha ka tshebedisong ya teng ha o so bonona le batho ba bangata ka dipenyana tse tsa di fumanang kilane le botalemi ka di sentenyana tse nna le wena ka bogotho ntane re tsejwa fela kwana menateng ai ha ona next o motho ka isupa chelete yona etsa monate bophelo bo be monate fela go tswa fela tate chelete a tshwere ke baru a bona gore ai khona ya tla fitla o baru ya bua yona ka yona re hey la tla la hlela jwale matsonga ba bantsi a yona e batla re hlokomele gale batho ba raya di milione ntate ba di ga ka maoto go be le bathonyana bao ba iphumanelang sente empa o bone o roetsang ka sente tsa ha yona e batla timing no yona e batla timing ai fela yona etsa bophelo bo be monate ene ona le batho ka re ba engella ko ga ona le chelete ka re ba ongella hore a ntwana o mnane o tshwana le o sena next ba o tenehela le hallo hi wa bona ka mkhoshe jwa wa bona hala hore next enja chelete ka re bitsa ona le batho ba engellana a dutse koneng tjena o kgona go nkga tjena yane ya kena mona o monate o go itena kana gore hai ba re hai ya wa tseba go a dumedisa ka lerato hai o bo shebua fela ka wa ga o tla tsoa le wena ntjaka ba tla engella le wena o hlamano ga o monate jwa le bathala motho a tshwereng a le tshwane le ya motho a sa tshwara fela re tla tsoa re tla ba shapo le rona ho sa ka wa ga bophelo bona bo botele ke mmaratho